Perhalado pasahaton selamat hari Minggu tusude ruas nama dohoti parminggonon. Martua ma akan naro di bagasa Tuhani minggu tasadarion ima minggu letare namar lapatan marlas niroha mahamu na sinodangan ni topik Jahoba mangalehon aik hanguluan. Tapuji madebata di bagasa las niroha tai dehoma marlas niroha hitau. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadian natumo palangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem, jala marolop-holop mida ibana sudehamu, ale akana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudehamu, ale akana marsak roha mida ibana nasailau. Las doro haku diakana madok tuahu, beta hita manopot bagas ni Jahoba. Haleluya. Martang yang mahita, alea manami na di Banua Gijang, para si roha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu nasasadai, dilehok kodo ibana humokop hami ma morsad dosa nami, sahat tuhau na pinar silangi, sai patugu maroha nami, asa unang ganggu roha nami maka porsiai hasesaan ni dosa nami. Asa unang madele hami alani dosa nami. Alai, asa pos situtu rohanami di asini roham na godangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni rohami. Amin.
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo, sahatu patik 10. Patik parjolo, ahudo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanomu manangaha, nadi banua gijang, dohot nadi banua tongaon, rodi nadi bagasan aek nadi turuni tano, yang gotung gabe si sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon gowarni debata, yang go soture dalanna, ai hona uhumna dosogot akana marsineang di gowarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom arima ulahamu nasa siulaumu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam. Ai dina onom ari do di topa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapo mudo natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakup, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unako olo makati dakon hatana sotutu maralohod donga jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham donga caripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behado padok ni debata taringot tupatik na 10 odo. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata, pargogo na sohatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan nasuguroha diau. Alai, asido rohaku di akan nama ribu-ribu, aka na marholong ni roha diau, naso mangalaosi patiki. Atong rap mangidogogo mahita, tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon nahobar tu patik ni. Amen.
tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar, para si roha jala pertaluk ni roha, jalan abasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni, sai sesama sude dosa nami, dangadong nahu pangasahok kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anakmu do nahu pangasahok kami tujolom. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debatata ringo Tuhan sesaan ni dosa. Ala ni pangalosota do ubahen na tertulang Kristus. Jalabinahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang perhitian ni hasonangata. Jalabinahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapom ma di debata na digicang. Tabege mahata ni debata turpuk ni ari mingguon. Imana tersurat di Yohanes 4 mamukasian aya 4 sahat tuai 10 tajaha margati soring. Alai ikko boluson na do luat Samaria. Alaya dong madisi sumur ni si Jakob, jadi dibahen naung loja Yesus siap perdalanan, hudul ma ibana di labung ni sumuri, tar di hos ni ari mai. Ainung ngalaho akasisian na itu huta manuhor bohal. Dunginin na Jesus mamangalusi ibana. Out di botoho basa-basa ni debata. Jala out di tadaho na mangido aik inumo tiyako. Raoloho mangido tu ibana. Dungilehonon na matuho aik na mangulu. Tung ubal gamaho asa oputa si Jakob na mga lehos sumuro dihami. Ibana do manginum siani dohot yanakon na rodi pinahan na.
Alaina manginum aek silohonoki nasotu pamauas bei rodi saliling-lilingna. Ai anggo aek silohonoki gabe mual doi di bagasan ibana. Nama baur sahat rodi hangoluan sisa liling-lilingna. Ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata. Jala nau peopsa. Amin. Taha tidakko maha porsyautai, songon nahina tidakon nidongata saha porsyaun disadok portibion, rap mahita madok, ahu porsya, natunu palangit dotan, ahu porsya Yesus Kristus, anak nilibata Jahuba nasasadai, imana tunubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya to di porbadia, adorang soha bubuan. Ido to hata, natumaw na bernik di panghuman ni Silatus, na matitarpazal do ibana di hau pinursilam, na tuwa tuba na turo nung ditano, na mulak mangulu di ari patuluhot, na manaip to surgo, na hudon to siyamong di bata Jahuba, amanay paragudo na soha tulusani. Disima ibana kay mulak subot tanong. Mangumumi halak na maguluhot na mati. Aw porsya ito di perbadia. Jala adok sa dahuria na gadia. Huria ito pa ni halak Kristen akan na gadia. Doh dia sa ni dosa. Doh dihatay na madok. Mulak mangulusugot tayo ni halak na mati. Doh dia muluan na sudah. Amin.
Kor sian lansia HKBP kernolong dungiano diuduti ina Kamis ni Uriau.
Titing namasa di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu tanggal 30 Maret 2025. Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu letare. Lapatanna marlas niroha mahamu. Doho tema Jahoba mangalehon aek hangoluan. Paduahon partangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 4 April 2025 di Patupa Huriatado partangyangan sektor di Bagas ni keluarga sada sektor sada doho sektor tolu di Bagas ni keluarga Situa Saud Sinaga Inang Borulimbong, alamat Jalan Uluh 5, nomor 14, RT 10, RW 10. Nomor 2, sektor 2 doho sektor 4 di Bagas ni keluarga Amang Antoni Level Sihombing SH Inang Boru Tambunan. Alamat Jalan Pondok Bambu Asri Raya, Blok Etolu, nomor Sia Pondok Bambu. Turpuk Jamita, Dienet Sian Pesalmen 120 onom, ayat sada saat rodi onom, doho tema nungad sesa dosami. Atong Riama Hitaro tu partangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Patoluhon Dewan Koinonia PA Remaja di hari Sabtu tanggal 5 April 2025 pukul 10.30 wib sahat tunasidum di Patupa Huriatado PA Remaja. Nats PA Dienet Sian Markus Pitu ayat 24 sahat rodi tolupulu. Ima nani uluhon ni amang situa julpri pak pahan. Maringanan di konsistori gereja. Pinangido tusude remaja ni Huriata songoni dohot targuru malua asaria mandohoti acara PAI. Paupaton Panjakonon Bibel Pro fungsional. Sadarion Minggu tanggal 30 Maret 2025 di Parmingguon pukul sia 30 wib HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Patupahon Panjakonon Inang Bibel Pro Juliani Tarihoran Gabe Bibel Pro Fungsional HKBP Resort Pondok Bambu. Jaladung Sidung Parmingguon Arian, Tapatu Pado acara ramah tama, maringanan di aula gereja. Pinangido, tusude parhalado, dohot setiap seksi kategorial, manang punguan kor, masing-masing 2 halak. Dohot sada halak perwakilan per wik. Asaria mandohoti acarai. Palimahon Parguru Malua. Pembelajaran Parguru Malua dimulai tanggal 5 April 2025 di Patupa 2 hari saminggu. Ima setiap hari Sabtu masuk pukul 10.05 sahat pukul 10.07 wib. Dohot setiap hari Minggu masuk pukul 10.04 sahat pukul 10.05 wib. Paunopon amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Di Minggu Sadarion tanggal 30 Maret 2025 di Patupa Huriatado Papungu amplop ima tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Tapasahat mai tujolo dung sidung jamita.
doho partordingna. Pelean parjolo tolu kantong, ima tuhuria doho tu pusat. Amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja di Pasahat Matujolo dung sidung Jamita. Atong tapasaha mapeliatai di bagasan Lasni Roha. Papituhon amplop hamuliateon bulanan. Di hari Minggu tanggal 6 April 2025 nanaingro di Patu Pahuriat Tado Pungu Pelean Tujolo ima pasahaton amplop hamuliateon bulanan atong tapasahat mai di bagasan Lasni Roha. Pawaluhon ruas namar sahit di bagasan parsahiton do ruas nihuriata sada inang nyonya pasaribu boru sinurat nungamulak tu bagas nasida dung piga-piga ari dirawat di rumah sakit Yadika. Paduahon Boas Partogi Sitindaun anak sekolah minggu dirawat di rumah sakit Yadika Pondok Bambu lantai 4 nomor 412. Patoluhon Nyonya Desi Daiton Nainggolan boru sirait nungamula tu bagas nasida dung piga-piga ari dirawat di rumah sakit Polri. Pasiahon parhepengon. Pelean tuhuria 10 juta 777.325 rupiah. Pelean tu pusat 10 juta 60.175 rupiah. Transitori 3 juta 357.000 rupiah. Panitia pembangunan 8 juta 130.000 rupiah. Punguma sude 44 juta 132.500 rupiah. Songonima titing di huriata di bagasan mingguon sai di pasu-pasu tuhatta masude pakobasion doho peleani ban sangap doho puji-pujian di goar ni tuhatta. Kor ama diuduti kor gabungan las diuduti kor lansia HKBP Pondok Bambu.
Edeta siap 714 laos di Sommahita pasahato peliata sadaa sadabedo napaduahon. Tuhan
Ameni debata na sumurung sian saluhut naroha ima namangaramouti ate-ate dohot pikiram munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita kamanginang oleh ate di parjupata parsaurata di minggu sadarion di minggu letare. Ami penditauluan nenggulan inata dibagas boru hari aja. Tubuni boru situ morang, simatua nami, simatua boru putar-putar. Songoni maju teh partinadan dihita kebetulan sahuria 2 huria hita nongek ku bereng sona teh. Siap pondok bambuon, doho sian kerno nolong. Tar satongani tempat dudukon nongai di ngani parkir nolong tadi doa. Adong 50 halak kamu. Lubi mola ate made hal ramunai nangate. Uriana hina holongan itu hatta marsaur mahita di minggu sadarion sian hatan itu hatta natar surat di opat Musa Bidu 20 sada memuka sian ayat 10 saat metu 20 sada. Opat Musa 20 sada ayat 10 sahat 20 takasma tapai hutihut. Dungi borha mahala Israel siadi jala marsaro di Obed. Dungi borhak musena sidasian Obed dalam marsaro di bona ni dolo abarim di halongonan todong ni Moab tukkan habicara. Borhak musena sidasiani dalam marsaro martopihon sungai Sarep. Borhak musena sidasiani dalam marsaro di bari-bari sungai Arnon. Namar dalat di halongonan, namar harorowan sian pertalpahan ni hala Amori, ay Arnonido parbolatan ni Moab, di holak-kolang ni Moab dohot Amori. Alanido bay tersurat di bagasan buku perporangan ni Jehovah, mardonokon waheb di Supa, dohot mardonokon akasunge ni Arnon. Tole muse hapuasan ni akan sungai akan nama baur tukan inganan ar dala mangariori di partalpahan ni Moab. Borhak muse na sidasiani tuber ia sumuri na idok ni Jehovah tu Musa. Papungu mabangsoy asa au mangaleon ais inumot tu nasida. Ujui ma dia dehon hala Israel hatanya dehon. Bisa maho ali sumur mare detari par mahamu. Ima sumur na hinali ni akka iduk nasau ni dukir ni halak nasangap sian bangsoi marhiti sian tukot harajaon marhiti sian akka tukot na sidai tahe. Dungi borha musena sida dungi borhek musena sidasian halongonan tu matana. Jala sian matana tu Nahaliel. Jala sian Nahaliel tu Bamot. Jala sian Bamot turura na di ladang ni Moab na patodong do pusuni Pisga panatapan tukan halongonan ima sahana. Di damang dok dainang ramalo tabereng goluni sahalak dolma songon nadabu manikor oldo ramullo padohat sian hita anggui mana bada tunga pala sonang mate
Ba bunga pala suksuk merbulak-bulak haroroan napaguguk artana bagoita madokon baholan na hudul lamay mga minum soonang suharibo-ribuan. Imara na roturohat tama merkala na songoni. Alay jujur majohita kamanginang ngolo suksuk di sadahalak holan na hudul imana holan namangan imana holan na minum imana suku-sukunna tabudoy na pasti arsa dotong naro. Bakko ni pamatang taon, hakikat na memang ikon hehe merdalan do. Merdalan. Ikon bergerak. Asa moladok kalak tuk songod diepe nadong di bana molo terbawa holan na pelet holan na mudum holan na hudul kasi tong na ahamanaro sahit. Ido naro. Asang ngulun kun mardalan do. Dang na mardalani. Asinggoy. Bolo mardalani. Iman nungay nakadongat na laut tu punca kon nungay nate. Laut tu dia. Ido. Bolo holan na mardalani utahi. Duso na madangadang guen noni. Bahkan molo arong idol man holam merdalani madangadang do dia. Olo ma gabesitong nguluna nasong na merdalani. Ido. Amando tamuinang hitan na pungudi son alanido mas cerikot. Pabuaon ni jamita sadariot tuhita. Memang nguluta ikon na mardalado. Tabereng di bagasan na 10 sada ayat turpuk di jamitaon. Apala jojor di Papua, di Patorang, tuhita. Akka gowar-gowar ni luat na ni dalanan ni bangsoy. Apala jojor. Adong di Papua di si sia titik inganan ni ala Israel merdalan. Dakula merdalan. Do hot do marsaro. Tinggal. Marsaro di obet. Menuju musetu bonani dolok abarim. Bongok muse tu saret. Dungi itu bari-bari sungai Arnon. Napalimahon bir. Udut mamuse tumatana. Bapi tuhon nahaliel. Pawaluhon pamot. Naparpudi rura nadiladang ni Moab. Marjonokon tupisga. Molo pola di gohari sada-sada luat
na ni dalanan na siday. Dakola di bolus, lay tinggal na sida di si marsaro berkemah. Pinomat adong nanaing donon na perjulu tuhita ima. Na pasti ganup luat, ganup inganan, marasing bedo suasanana, marasing cuaca, tantangan, ancaman, kendala, marasing be dapat kita natabo napait. Masing-masing punya challenge, tantangan tersendiri. Lasom mara nanang dohonon na perjulu tuhita. Lam godang luat ni dalanan. Lam tabbado na binoto. Lam bidang wawasan. Tabba pergaulan. Laso bartusi martabbado daya tahatta. Lam tabbado bohal kemampuan kita beradaptasi. Kalau sa sitong nasong nataboto, odo sada na tinuzo ni na sinakapan de bata buasa ma ikon songoni perdalanan na daw si dalanan ni bangsoy lau menuju tanah kanan. Memang asa tartopado bangso na tangguh, bangso na betul-betul berwawasan na luas, na mampu menghadapi berbagai tantangan. Ima jo na perjolo na tabereng. Gabi bangso na handal, na betul-betul. Mulo tadokon, tahan menghadapi segala cuaca do keadaan. Napa duahon, napasti marasing do, mulo halak na mamulus sada dua luat, tu halak na mamulus saha tu pitu sia luat. Amarasing. Bahasa nibe padohan na isini pakatayon na amarasi. Namang yun na paduahon secara khusus na naing dohonon ni jamita o tuhita ima sa sitong na di ganup luat ganup inganan totong do diramoti debata hita di parade debata akka nataha perluhon. Jadi molo si pata lau iba son ami padita ka do lau tu polosok tu dia di dalam memperdalapak si pata ala dangarong bui kendaraan mobil perdalapat sah tu martulu jom opak jom lau tu suhi-suhini akka porlak tobak do dia ape di si bang sotai serodo tu roha ete di dia PHP bangso ni Tuhani saya diparade debata do nati pak ngulu-ngulu ni kadongani nahinoko ni sinaroha do tung di dia imana tabere banggo amat dokon berarti lam godang natadalani tabereng ta'alami lam porhok doha porsiot tapaka porseai Tuhan. Apalagi mana lam godang namasa tadupi
Amaolo do akan asingi lam tugu do ha porsiota pakka posi Tuhan. Amanginang mula taparohahon panarihonon itu hatta nata pe idowns di pardalanan natai di bonana sa una semangat do pehita dumangalak kahita sa una masa di turpukon totu di parsarona parjolo obet lumayan do perbekalan masuk maya nasida tu abarim masuk tu saret dung masuk tu Arnon lam singgi mara alam singgi be perbekalani kabohali dungi masuk matubir inarohatta ola nion nama habe pitor di parade debata di si sumur nasi nuru ni debata tu si Musa asa marpungu nasi dari si. Ada sangoni mangulo namang natamoy na. Si pata di pardala natin song na singgip-singgip na masa, naro, natajalo. Alay di patorang din so. Di naso panagaman. Dusoni sa hira na hadorusan. Nangadong bemoha. Topu di parade Tuhani. Di tonga-tonga ni pardalanan ni. Dinal siya titik na pinabuana di son. Di tonga-tonga. Imabir. Persinggahan perkemahan napalimahon ay siya titik di pabuha di son. Di napalimahon di tonga-tongay. Manigor rade di parade Tuhani. At tersangoni manungain. Di pardalanan ni ngolui. Seolah-olah terkadang lohomas rohatta holso arsak ro mamereng buhama Tuhan so dia mamuse naso tatagam naso habikiran di parade debata. Nuay nga mang nagtaminang saudik tatakasi majo. Asa harutorang dihita. Dia may sitakasata. Molo borhat tita madalani sidalanatta. Molo hehe hita madapot ton luat sitopototta. Dina sutaboto ahanamasa di luati ape ikol lakkahonot datusi ikon marsaro tinggal hita di si suku-sukun na dietong rohata do hehe borhat tita sian ruang hampa na dietong rohata do borhat tita sian keadaan na sobinoto boto Natay-tong borhat tita madapoton keadaan na nasip-nasipan. Molo marnasip, mauli ate, molo utung, mauli ate. Molo lonong, balonong, mubang. Nahirasongoni no do, pemahamata. Amangin na. Kasitong na. Di pardalan na taon. Dangadok kita na borha buti, hehe buti.
sojolo adong daya pacu, daya pemicu, pendorong di hita. Buasa tadok songoni. Para borhak ni bangsoi nak kita pediaka para borhak ta merdalanata tung takas dosian jaminan keselamatan na pinatuduhon ni Tuhata. Ido nata parohahon ada orang sotur pukon ayat 10-on nunga jumolo di patorang sian ayat 4 tu ayat sia. Di namar munguk bangsoi dung masa masuk nasida tuhor boto di pamasa maratu nasida barmulo pama ulok tulung api di parguti mana sida torop namarragean mate ala marungu-tungu nasida tu debatado tu si Musa alemanol soli mana sida pangido matu si Musa asa martangi yang si Musa tu debata mangodihon bangsoi dungi di dok debata ma Musa baid diho ulok tobaga sakot tomai tu tiang partonggol asa manangi sena pinargu ni ulok dibereng tu si mangolu ibana aturan naing mate nama mangulu ima jaminan keselamatan ni. Ima borhak nasida lau borhak tu obet. Na idok dari son. Terus anon tunaginoran na tu parsitongan Moab titik pasiahon. Lapatan nama tamu inang. Ulahiyate. Hehe borhat kita. Merdalek kita. Kasi tong na adong do di hita jaminan keselamatan. Nung adong di hita jaminan padrongan yon debata. Dela ido na rumikot ido. Pabuan ang diaw jaminan keselamatan naung ni asihonon di Tuhatay. Ido titik berangkat. Asa dangadong na untung-untungan na masaon. Dangadong iso menasip-nasipan. Narikot, borhat, madalani, tadalani. Kita pastikan itu. Imajo panakasyon na perjolong tabereng siyan turpukta apala detikyon. Asa? Ubagas na yung dohono ni Jamitaw tuhita. Moloborhat hita madalani si dalanata. Mangula sulauta. Unang adong keraguan dita. Dalani. Ulahon. Rapon Tuhan Yesusi. Puka. Ulah. Nang Dina pinaborhat pinahehe ni jaminan keselamatan kita. Salai dangadong na untung-untungan. Tidak ada nasib-nasiban. Mana pasti molo olak nion mak hamalatehon. Molo olak ni mak hamalatehon. So na taboto natolhas saha tutano kana pigahala do. Siya mamuk kaborha sian misir. Pigahala amang inang dua hala. Atong nasingi dohono tama. Dohono tama rang taruli di basa-basa. Nani baga-bagahon itu hata. Pemahamatta pangatusiota hapor seota ngulut tahun ngulu na pinaborha ni haluaw ni
tapastihon tung olak ni dia pedalan nada tus tatodong do dia di kilometer berapapun kita berhenti, saya pastikan ketika kita tetap taat dan tidak bersungut-sungut, tidak pernah melawan Allah, tetap setia kepada Allah dimanapun titik berhenti kita. Idona perlu disi dapok madi kita bagai-bagai. Idona yang donona. Alani amang datang. Molotopi ini mingguta sadarion. Di parade debata di hita mual hanguluan. Audo aik hanguluan ni ninna Tuhatta Tuhan Yesus. Nasonangang dung namar Tuhan Yesus haholongan, siar sakono, siol sohono, sudenai abolong. Toho dia mang koramanami, tohodo, patuk do labok bohimuna. Sudah pos situ tuh bereng. Aidung martuhan. Tuhan Yesus hasonangat tanah mengalir jaminan keselamatan ini. Beko di duda. Siar sakonon, si hol sohonon, abbolong. Yang nama dokun gebetin ang tenak kita hudul hohom mahiterasoni. Alay di tonga-tonga di perdaladani. Darida kita penuh optimis bersama berjalan dengan Yesus. Amin. Itu sih. Dalam pos rohatta. Molo tadalani, taula, taburzuhon. Unang ragu hita. Molo pesipata singgip akka perdabu-dabuan. Singgip. Molo sampai mauas sita. Molo sampai holsoa kita ni narohatta bolokko ni. Pasaha mapos ni roham tutuhatta Tuhan Yesus. Ibana do. Nah, pinaboroha ni keselamatan, jaminan keselamatan. Mardalad doi di bagasan pos ni roha. Jala saha doi tu ujung. Na pinarbaga-baga ni tuhatay. Saha mahita sudia te. Denang da. Nakolsoan, nang kawatir, unang marugutungut, una. Tupapos markata. Asa buha, asa dihita ma. Na pinarbaga-bagay. Hanguluan sa liling ni liling. Amin. Martangiang mahita. Mauliate marohanami diho ali Jehovah. Debatasi tutu marhiti Yesus Kristus. Naung takas. Mamopai hami di perdalanan ni ngulu namion. Namardala dohami di portibion. Mamulus ragam ni namasa, diarian na borngin na, ilas ni roha arsak. Alay napos dorhanami ali Jehovah naong pinaborha muhami marhiti-hiti jaminan keselamatani. Tusong dia penamasa, bay sonang rohanami, pos rohanami. Nasari hono mo dohami. Nanaw marga tung olak ni dia pe sahat ni ngulu namion. Dihami do
nadoho dohami parjapar di baga-baga na pinarademi. So tano kanan naguk situat nilubay. Hasonangan ni di paradeho di hami surgo hasonangan. Yakan atau tong marpos ni roha di haluau na pinaradim. Pasu-pasu mahatam ng satu hami. Pasu-pasu manulaw ni huriam. Di na terus hami hehebor hatson akan naposom. Obartu parsuruom mi Tuhan. Sadarion hati dakonon nami ma. Di na borhak mangula. Naposom inanami Bible Fro. Tuhuriam HKBP Pondok Bambuon. Mardong at toko post marohani inanami. Pabua natotong ramotamu. Donganam inanami yon. Yakka ulaon na pinasahakmu si ulahonon ni inanami. Moliate marohanami diho pasu-pasu mahami pasu-pasu ma sudi ruas ni huriam. Siya nami metsa tu na magudang. Sa hotot tong namang gonggo pami, mga ramoti daging dohotod dinami. Nang diak kabagas na bibi na subuy hamirak marsaor alay nakasahit, manang di rumah sakit, topo mana sida sada-sada. Parguguy na sida, lehon hinatugu ni hapor siyaon. Parhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan si hokop pami calon Tuhan tangyang nami. Amen. Dung tabigi hatan ni debata tapasaha ma peliata uhut marid di maita. Sagu, sagu,
Noai sa mahita tu napaujakon inang Biblia Pro. Marede mahita sian nomor 467. Amu ruas dot parahalado di HKBP Pondok Bambuon. Sadarion ojak konoma di Belfro fungsional HKBP Resort Pondok Bambu Ima Bibelpro Juliani Tarihoran obartu surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP atau TBG Majolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP Taringot Tunasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 25 /Bibelpro SK /02 2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan aturan-peraturan HKBP mengingat Aturan Kepersonalian HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu dengan doa memutuskan menetapkan nama Bibelpro Juliani Tarihoran tanggal lahir 11 Juli 1992 Jabatan dahulu Bibelpro Fungsional HKBP Resort Jakarta, Distrik 8 DKI Jakarta. Terhitung mulai 15 Februari 2025 menjadi Bibelpro Fungsional HKBP Resort Pondok Bambu, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini dapat ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 11 Februari 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST, ditandatangani dan distempel. Lampiran Surat Keputusan Ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 25 Bibelpro SK 02 2025 tanggal 11 Februari 2025. Dahulu Bibelpro Juliani Tarihoran, Jabatan Bibelpro Fungsional HKBP Resort Jakarta, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Sekarang Bibelpro Fungsional HKBP Resort Pondok Bambu, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal HKBP, Pendeta Rikson M. Hutahayan MTH, ditandatangani dan distempel. Hamu inang Bibelpro Juliani Tarihoran, nungadi bege hamu
Surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP khobar tuaturan do peraturan HKBP atau nama nuku mau nuain Tuhamu dijoloni Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huria jalan napuna huriai doho dijoloni akadonga dison Naulu dohamu mamelehot dirimuna mangaraduti ulau ni obar tu aturan doh peraturan ni HKBP. Hamu inang Bibelopro Juliani Tarihoran au Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta atas gowarni pimpinan HKBP huo jakom mahamu gabe Bibel Pro fungsional HKBP Resop Pondok Bambu di bagasan gowarni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus doto di Parbadia sai didongani diramoti jala dipergugui mahamu mangulaun-ulau ni asa marsangap goarna marhite pakobasyo muna. Amin. Amu ruas dohot parhala doni huriani Tuhatta Yesus Kristus na di HKBP Resort Pondok Bambuon. Jakok kamu ma Bibel Pro Juliani Tarihoran di bagasan Yesus Kristus ulu ni huriai tangyakon jala urupi hamu ma nasida asa menjadi ulau nasida di tonga-tonga ni huriaon. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalanapu nahuriai. Mauleate marohanami tuho jala pujion nami guarmu. Aidang dipaluaso huriami somar parmahan. Alai saya dibabakito do akan aposom na burju. Jalanaolo suruomu mamaritahon hatam. Nunga di paujakko Bibel Pro Juliani Tarihoran, gabe Bibel Pro fungsional HKBP Resort Pondok Bambu, Distrik Walu DKI Jakarta, asi maroham. Leho matod dimna badiai, parsahalai, dala parbisuhi, asapolin baritam nauli di baritahon. Lehot dohot hahipason, hagugun, dohot hiras niroha, mangaraduti sude ulau di huriaon. Amin. Langsung. Nuaing masuk mahita tu acara madok hatang perjolo hata padu jolo sianinang Bibel Pro Juliani Buru Tarihora. Horas mah dihita saluhutna. Selamat hari Minggu mah dihita. Mauliate mah dituhata napasadaho kita di bagasan parsaorata di Minggu sadarion. Boy hitarap mabuji pasangapon tuhata. Abuna saluhutna ruas ni huria di bagasan tikion parjolo hupasahat mauliate tu amang preses namanguluhon parminggota sadarion jalan apasahaton barita nauli di tonga-tongata. Nani hormatan amang preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, amang pendeta Oloan Nainggolan,
Nah, ni hormatan amang pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, amang pendeta Buang Manalu. Nah, ni hormatan amang pendeta sekretaris distrik, amang pendeta Sakaria Simanjuntak, songoninang ni hormatan amang pendeta fungsional, amang pendeta Sitindaon, songoninang inang pendeta Teti Dorinda Sitompul, pendeta fungsional di HKBP Kernolong. Nah, ni hormatan talumobi tu Opung Eporus Emeritus pendeta Dr. Bonar Napitupulu Dohot Opung Boru. Nani hormatan sude parhalado ni huria amanami inanami sintua HKBP Pondok Bambu, amanami inanami sintua HKBP Kernolong Resort Jakarta naro di bagasan Parminggota Sadarion. Jalan nahina holongan saluhutna ruas ni huria di bagasan Parsaorata di Minggu Sadarion. Mauliate ma di Tuhan, ala naung di ojakon au gabe Bibelfro fungsional di HKBP Pondok Bambuon. Jako kamu maau amang inang nang saluhutna ruas ni huria, laho makobasi di tonga-tonga di huriaon, songon ulaon pakobasion Bibelfro HKBP di huria HKBP Pondok Bambuon. Upatadahon madiriku goarhu Bibelfro Juliani Tarihoran, dainang pangitubu boru sihotang, hutani natua-tuai di Barus Tapanuli Tengah. Molotung adong dope nahurang sian partinadaan di au tuhita saluhutna, boy ma taudu ti anon di aka ulaon namangihut. Naparpudi huhati dakot do songon jauh-jauh ni jamita na pinasahat ni amang preses nakin manang tu dia manang di dia di HKBP Kernolong dan di HKBP Pondok Bambuon sada ulaon parsuruon na pinasahat ni tuhatta doi tuau posdoro haku didongani jala diramoti tuhatta au mangula di tonga-tonga ni huriana manang di dia pe au disuruh hombartu parsuruon ni pimpinan HKBP. Jala huhati dakodo manang di dia pe au makobasi itu adalah tanah Kanaan yang dijanjikan Tuhan. Sama seperti Tuhan menjanjikan tanah Kanaan kepada bangsa Israel. Mauliate madihita saluhutna, horas madihita, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Ya Bu Ibe Hudul inang Bibelfro. Silakan inang. Tauduti mamuse madok hata sian sahala utusan sian ruas ima nyonya sintua Pasaribu boru manurung SE. Salam, selamat hari Minggu madihita sudena. Nahu parsangapi hami,
Amang Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Amang Pendeta Poluan Nenggolan Dohot Inang, Sekretaris Distrik HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Amang Pendeta Sakarias Simanjuntak Dohot Inang. Nah hormati kami Opungeporus Emeritus Pendeta Dr. Bonar Napitupu Dohot Opung Boru, songoninang amang padita nami, amang padita resort HKBP Pondok Bambu, amang Pendeta Dr. Jusen Buang Manalu Dohot Inang, songoninang amang padita nami, padita fungsional di HKBP Pondok Bambu, amang Pendeta Sitindaun Dohot Inang, songoninang sude opung doli Dohot Opung Boru, naro sian HKBP Kernolong, horos madi opung. Nah walongi kami yang baru saja di Ojakon Ima Dainang Inang Juliani Boru Tarihoran sebagai Bibelfro fungsional di Huriata Pondok Bambu. Nah waholongi kami amang Dohot Inang sude parhalado nih Huriata. Teristimewa buat kita ruas nih HKBP Pondok Bambu. Horas Madita Sudena. Izin mangido izin audison biasana namando hatasian ruas yang lebih senior. Jadi izin mau lau pasaton sepatah kata dari kita ruas untuk menyampaikan salam kenal kita untuk Dainang Juliani Boru Tarihoran, menyampaikan sapaan kita menyambut dengan sukacita buat Inang Juliani Boru Tarihoran Bibelfro yang sangat kami rindukan. Belum pernah ada Bibelfro di gereja ini. Selamat datang, selamat melayani Inang di kami ruas nih Pondok Bambu. Perlu pinoboton tu Inang, kami adalah ruas yang mengikuti apa kata Perjamita dari depan, itu menjadi tiruan kami. Kiranya Inang bisa semakin menguatkan haporsion nami, asa boy meraih keselamatan yang seperti kata Amang Pareses Nakin. Di ragam karakter nami Inang, nanti kita kenalan lebih dalam lagi di punguan-punguan. Kami banyak karakter dan banyak juga kami ya sudah opung dan marpahopu. Jadi kiranya nanti Inang melayani kami, sabar-sabarlah. Di sini perlu kami infokan 4 punguan di Parupuan, Ina Kamis, Ina Hana, Gracia, Dohot Serenity. Ini berbagai macam karakter. Jadi Inang, pinobotohon tu Inang, selamat datang ma. Semua ruas HKBP Pondok Bambu menyambut Inang untuk melayani kami. Memperdalam lagi haporsion nami asa sahat tu. Nah di cita-citahon kita di kehidupan di saleleng di lelengna. Imajo na boy upasatami mewakili ruas ni HKBP Resort Pondok Bambu dijalo Inang ma hatanamion hatanami na hurang lobi apabila ada kurang-kurang pas ma ponda Inang mate. Horas madi kita salutna Butima. Ya mauliate tu Inang Nyonya Sintua Pasar Ibu Boru Manurung namangi hutwaing
Di urutima madohata sian sahalak utusan sian parhalado ima sintua te boru pandiangan SPD pasal tamima partikian. Shalom, Horas Madihita Sudena, selamat hari Minggu. Nahu parsangapi hami, amang pareses, amang pendeta Oluan Nainggolan. Nahu parsangapi hami, amang pendeta Resort, amang pendeta Jusen Boang Manalu. Nahu parsangapi hami, amang sekretaris distrik, amang pendeta Sakarias Simajuntak. Nahu parsangapi hami, amang pendeta fungsional, amang pendeta Edi Tindaon. Songoni amang inang naro sian HKBP Kernolong, nang dongan nami parhalado naro sian HKBP Kernolong. Nang songoni di opung emeritus amang pendeta Bonar napitupulu dohot opung boru. Nang songoni di inang Bibel Pro na baru diojakon di huria nami inang Bibel Pro Juliani Boru Tarihoran, selamat datang di gereja HKBP Pondok Bambu. Nang songoni natorasna nang aka keluarga nama naruhon tuhuria HKBP Pondok Bambu. Mau lihat tema di tuhata tapasahat ala ditambahi do di huriata HKBP Pondok Bambu nalau pasahat ton hata ni tuhata. Sai lamar bungaran ma hata ni tuhata di huriata HKBP Pondok Bambu jala di inang Bibel Pronami pasti hamilas dorohanami making maju tujolo songon nalambok do hubereng hami bohini inang las rohanami mamereng sayang gia ma boy rap hita tarlumobi di inang rap doho amang pendeta resort nang amang pendeta fungsional laho mengajari hami aka ina Kamis Serenity nang sude punguan seksi na adong di huri HKBP Pondok Bambu jala tarlumobi ma di Naposo Bulung doho remaja sekolah minggu na perlu songon didok di parorot asa unang lilu hapor siaonna jadi pos dorohanami di inang Belpro naro sian HKBP Kernolong diojakon sadarion di huriata di HKBP Pondok Bambu naboi pasahaton hatan itu hatta di huria HKBP Pondok Bambu tarlumobi mangaramoti sekolah minggu na remaja na Poso Bulung ale tongdo nang tuhami pe aka ina Kamis lansia tongdo boy kami mengharapkan firman Tuhan nalau si pasahat tonon ni inang Bibel Pro tuhami manabai aka na pinasahat ni amang pendeta resort nang songoni amang pendeta fungsional tuhami pos dorohanami sailam martamba ma pasu-pasu ni tuhata di huriata jalahami parhalado HKBP Pondok Bambu pasahaton selamat datang ma di inang Bibel Pro Juliani Boru Tarihoran di huriata HKBP Pondok Bambu. Mau liate Tuhan Yesus memberkati. Yang mulia tema tu mewakili parhalado inang situa te boru pandiangan. Wajala mulia tema kita sudah nungatung macai uli dengan hata sambutan sadarion menyambut inang Bibel Pro Juliani Boru Tarihoran singkat pada jelas jala uli saluhudna alani nuaing partikianon hupasa tamimang bimbingan pastoral sian namang preses pendeta Oluan Nainggolan STH.
tema di Tuhan siano mau jong-jong kamanginang ate nahu haulongi hami opui emeritus dua-duai di tabuanar itu puluh do inong soni abang nami padita Dr. Jusen Bomanalu padita Resota anggi nami padita Edi Siti Daun do inang di son saluna sekdis nami sekdis Tandai Baru padita Zakarias Semajutak inangi boru manurung tong no botote ya teh boru ido kan boru manurung nahwalongi hami sudah parhaladon ya KBP Pondok Bambu soni sudah kamu amanginang ruas ni huria KBP Pondok Bambuon soni nang dong asahuria nami nasian HKBP Kernolong ay terdaftar di Kernolong daw itu jadi dong sahuria itu dah dong sahuria nami mulate mari perjupat tak molode pe hita takas pajupat bui pe tikinato rohami mangibati Kernolong terdaftar iba di sia dak keteri de buhi diba mulate ma di tuhatta mulate di hita mulate di tuhatta sa setona jumolo ala naung di paujak di huriaon naposona inanami inang Bibil Bro Juliani Tarihoran tubuni nak boru si hotang berbeda do marbum udah mete terpuji matu hatta perjulu momen nama cayarga don di Huriana di HKBP Pondok Bambu ala tabbama suara nama rasing di Huriaon nasomal bongor-bongor Roma nasihil do natiu do imajo tabbana tabba warna pelayanan di Huriaon berhiti-hiti haroroni Bibil Prota tangyang tama mengarak mertangia kita nak kaning berguguma inang Bibil Prota teh makobasi hurian na pinasaha ni tuhatta ulau si ulahonon ni inang dison ba elelek nami di inang ba tusidi mahamu saor masuk tu inahanna masuk tu parari Kamis masuk cocok ateh cocok tu dia gracia cocok nuse tu celebrity do jadi pudo celebrity peserenity do jadi hudi bukan yang kalau bereng inang Bibil Prota song celebrity jadi ngebe terbawa arus kaning anak songoni tu akka kurgabungan nak kaning alau parwahon ba apala tung parid dinautusa do akka parid tanda di Pondok Bambuon pas nak kaning sudah sopran alto nai do so dia be tiboni de boy di dungdung apalagi kurgabungan nak kaning bah luar biasa do Pondok Bambuon narohana amin nak kaning bah masuk mainang tu sude ate kalau saor dengan alau pakilau kami dung ro eskamuna tuson padok ni kernolong molo pidda inang Bibil Pro Juliani ikotong do Bibil Pro gatina ina bata berarti sonang do pakilala ni kernolong iban inang Bibil Pro narohak kumebagasan ate itu tohori nang jadi gabe tersuam tinggal bugas nauli di kernolong siala pokobasyon menginang nauli na di kernolongi sahak may di pondok Bambuon nongain molopid de pehamu
Tulu pak tahun nai. Batong man no bibili prerogatif muison. Amin. Ola dohamu. Badang ang takas alusmu. Ala di daman do dainang udok nakaning sudi dohami nani paborha ni HKBP. Sudi dohami partohonan nani pasu-pasu ni debata marhite puyo purus. Basiala ni molo dapat tupa partohonan udok macam na pangulan na tiki opat ragam di sadahuria hamorao deh. Hamorao. Jadi dang nagabe sautik pamaul honi. Alai paham tak ba sudah lini pelayanan boy terjawab terlayani dengan baik. Ima harapatta marhite nang disoda sabui lam tudenggan na HKBP Pondok Bambuon. Bat pesan nami badok mahamuinang bagian di buhi ni hatopatta di Pondok Bambuon. Laho pasahat tontu sudi ruas aha manungain natongon taula tahubasi tapadala di HKBP na bulunon. Da dohok mainang di son buhi ni hatopan laho patol hasson na di roha ni HKBP tusudi ruas ni huria nadong di HKBP Pondok Bambuon. May boto inangi, may boto ka amat tado inatay alani bagian ni imahamu ditonga-tonga ni huria nate asa marhite-hite lam martabatabama las ni roha ni HKBP di era sentralisasyon marhite-hite kehadiran muna malas ni roha HKBP Pondok Bambuon. Dengan di Huriau, dengan di distrik uli nang saha tuhatopan. Ate kain nang ate. Ima harapata, mulai ate ma nang disaluhuk na kamanami na nami na pitor ukap rohata spontak kita manarihon. Narikot nagabe fasilitas pendukung di inang bibiloprot tadison. Dangadong nasukot burju-burju labe Pondok Bambuon. Las neroa nami ma secara khusus hai mamadok nate di nami inang tari orang borus itorus ate bapitor di pada dehamu saya ada papilum na belga nate nakwer ndo pendong ain asa pitor boy hobas inat tabil purusa ni marhobas natape posdoro aku ala tongong bambangun nungai di pudion tululante na boy ma ra pikironi panitia bisa sonido pe berkami tahapan na tapi kiri usai manabai ruang lau inganan nya kaparhubas si tongkoson ni HKBP tu huriaon dalam rangka menopang pelayanan di HKBP Pondok Bambuon ke demu panitia nami jadi berkamu mai di dia maruangna di mas space na boy ma diatur totu las dorohani inang tari orang polisi gulprota alai lubi las dotong rohai nasida molo pitor adong sikop di siate ale do mainang tari horat tong babayan akan dadengken asahato inang terbangun dari buditon asahatop asabuy torhehe imare lele nami nang kita salu na dakamang dainang ate atau mata pahehe mapabangunan non dari budion ubigi mar budget opa mate opa kainang marsiranggu mahita danga pola nama oli molo sadaru hatta dedo tulus do benon itu hatta pos rohamu takatahatai song jeng bisa sadaru rade do itu hatta molo taber song singgip para diun nade akan narikot asal ma hapur luanna lao para raton berita nauli imasak kami waras marihita tuhat tama nama ramoti talubi adongani inanami marhubas di kuriaon waras marihita kamanginang atau marin dia mahita
mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehan lehon nadingkan, do nasa ulibasa na mauli utus. Upa sahat tami masian na ni lehom mi tuhami, pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaumu, itong-otongan ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti terdim, asalam hutan dahami gudang ni silen lehon mituhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amagwarmu, say Roma harajommu, say saut malomo ni roham di Banua Tongahon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hanguluas siap hari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaur hon madamena tutodim. Ya, di Jolo mahita ka manginang marsicalangan, laos jongjong mainang bibil pro rap dohot padita.